Si Belle nga, may naiwan po palang isang sanggol sa sinapupunan ni Rosel. Kambal palang anak niyo. Isipin mo, kapag sumabog ang katotohanan, sino kawawa? Sina Rosel at Tyrone. Kung si Belma hindi mo kaya paglaban kay Via eh. Si Tyrone ba kaya? Hanggang ngayon, pinagkakait mo kay Tyrone ang tatay niya. Lahat ng ginagawa ko para sa anak ko. Para sa kapakanan niya. Kapakanan niya? O para sa kapakanan mo? Kung ikaw tatanungin ko, gusto mo bang makilala yung tatay mo? Bakit niyo po tinatanong po yun, sir? Kilala niyo ba ang tatay ko? Sir Chris? Kilala niyo ba yung tatay ko? Sir Chris, ba't parang natigilan po kayo? Okay lang po kayo, Sir Chris? Kilala niyo ba tatay ko? Sorry, Tyrone. Hindi ko kilala tatay mo. Pero, susubukan kong alamin kung sino siya. Kikilalanin ko siya para sa'yo. Pasensya ka na. Medyo emotional ako dahil... Ba yan, Sir Chris? Kala ko makikilala ko na yung tatay ko eh. Ay. Madam, mo niyo na po akong konsensyahin. Uulitin ko lahat ng ginagawa ko para sa anak ko. Madam, wala kayong karapatan parang husgahan ako. Kung paano ako bilang isang ina. Hindi kita hinuhusgahan. Sinasabi ko sa iyo yung totoo. Bakit mo tinatago kay Tyrone ang tatay niya? Bakit? Kanino ka natatakot? Oo, nagkamali ka noon. Pumatol ka sa may asawa, nagkaanak ka. Eh ano naman, hindi na issue ngayon yun. Madam, ayoko po ng gulo. Hindi mabuting tao yung asawa ng lalaki na kabuntis sa akin. Si Via bang tinutukoy mo? Ang asawa ni Chris? Madam, mo yun na po akong hulihin. Wala po kayong makukuha sa akin. Hanggang kailan mo plano itago ang totoo kay Tyrone? Hanggang sa ikamatay ko. Hello, Doc. Lumabas na ba yung result sa mga bagong test ko? Sige, Doc. Pupunta ako sa klinik mo. Okay lang yan. Nandito naman ako, di ba? Sabi ko naman sa'yo, parang ako na rin ang tatay mo at ikaw parang anak ko na. Pero Sir Chris, iba pa rin pag kadugo ko eh. Yung talagang pinagmulan ko. Tyrone? Sir Chris. Chris, Via? Belle? Hi. Hi. Dad. Oh, napadaan kayo dito. Nalaman ko sa secretary mo na dito pala yung meeting mo. So, inaya ko si Belle. Di pa ako tapos makipag-meeting kay Tyrone eh. Gusto kasi ni Mommy na mag-bonding tayo. Kaso nga po, may meeting po kayo. Yeah. At siya pala yung ka-meeting mo. Yung anak ni Rosel. Good afternoon po.
I'm so sorry, Jacinta. Doc, huwag ka nang magpaligoy-ligoy pa. Mamamatay na ba ako? Kailan? Kinalulungkot ko. 9 months, Jacinta. 9 months na lang ay tatagal ng buhay mo. Ate! Papatawad mo ko't makasama kita. Yun ang gusto ko, ate. Talaga ba? Mabuti. Good for you. Dahil kahit anong gawin mong pagpapanggap, wala kang makukuha sa akin kahit isang kusing. Yan ang dapat mong tandaan. Iwan mo ako. Share tayo. Huwag kang mahiya. Ating kapatid, oh. Salamat, Bel. Dapat may extra plate tayo. Plato na lang, please. Extra plate. Thank you. Sige po. Okay, wait muna natin yung plate, ha? Magkapatid nga sila. Mga anak ko. Yun. Perfect. Thank you. Uy, bakit itinitipid ka sa dalawang yan? Di ba meron silang pinagdaanan? Gaway pa nga, di ba? Eh, buti nga ngayon, kita mo, parang walang nangyari. Magka-vibe silang dalawa. Kasi naman, Dad, parte naman po yun sa pagkakaibigan. Mga may pagsubok. Ang mahalaga, nalagpasan namin. Salamat. Kain na, huwag ka na mahiya. Masarap to, promise. Promise. Oh. Wait, Madam, sana po, hindi po muna kayo lumabas ng ospital. Bakit? May mangyayari bang himala kapag nagstay ako? Mas mabuting nandito ako dahil marami akong kailangang asikasuhin. Lalo na yung opening ng cafe natin. Pinipare ko na po lahat yun, Madam Jacinta. Wala na dapat kayong intindihin doon. Maraming salamat, Tyrone, ha? Maaasahan ka talaga. Hindi ako nagkamali ng pagpili sa iyo. Madam Jacinta, binabalik ko lang lahat ng nagawa niyo para sa amin ni Nanay. Sayang talaga, Rosel. Kung hindi mo sana pinakasalan si Darius. Madam, sana naman po, bigyan niyo po ng pagkakataon si Darius. Kapatid din naman po siya, tsaka kadugo niyo po. Kahit pa, mas magtitiwala pa ako kay Chris kaysa sa hayop na yon. Ikaw pala si Tyrone. Ay po. Ako si Chris. Napakabait mong bata. Hindi lahat ng bata nagsusoli ng pera. Turo po kasi ni nanay na maging mabait po sa iba. Kahit hindi po sila mabait sa'yo. Komedyante ka pala. Kanino ka ba nagmana? Sa nanay mo, sa tatay mo? Sa tatay. Pero sa nanay, hindi masyadong nagpapatawa. Bakit parang hindi ka sigurado dyan sa sinasabi mo? Wala po kasi ang tatay. Hindi ko po siya nakilala.
Mag-isa lang po si nanay na binuhay kami ng kapatid ko. Hindi niyo ba ako natatandaan? Baka hindi niyo na ako namumukaan. Ako po si Tyrone. Ako po yung nakapulot ng wallet niyo po noon sa Santa Ines. Share tayo. Huwag ka mahiya. Ating kapatid, oh. Teka. Salamat din. Hindi ko lang pala pinagkaitan ng ina si Ben. Pinagkaitan ko rin siya ng kapatid. Sir Chris, eto na po yung juice niyo. Ano, hindi ko na kaya. Sir Chris? Pupunta ako sa Rosal. Kailangan ko siya makausap tungkol kay Tyrone. Sir Chris, nangako po kayo na hindi niyo na sila guguluhin. Alam ko, Malu. Pero kailangan ko ipaglaban ang karapatan ko kay Tyrone. That boy deserves my father. Kailangan maintindihan na Rosel yun. Kailangan ipaalam ko sa kanya na pananagot ako si Tyrone. Nakaraos naman sila nang wala ka. Naintindihan ko. Pero magiging kapabayaan ko kapag wala akong ginawa ngayon. Dahil ngayon, alam ko na, Malu. Alam ko na. Sir Chris! Alam mo, machuchugi na yung ate mo eh. Malapit na. Wala talaga akong mapapala kay ate. Ramdam ko. Ni Shinko, hindi niya ako pamamanahan eh. Alam mo, hindi niya pwedeng gawin yun sa'yo, Darius. Hindi ka niya pwedeng basta-basta lang nabaliwalain. Ikaw yung kapatid eh. Ikaw yung kadugo. Kaya kapag namatay siya, may karapatan ka. Sigurado ako nagawa niya na ng paraan yan eh, para wala akong habol. Bakit hindi ka kaya magtanong sa abogado? Darius, baka may paraan pa. Alam mo ate, meron daw bagong masarap na steakhouse. I think we should go there. Saan naman yan? Pakikuha mo ngayon. Malapit lang daw Susi. dito sa may BGC. Saan na naman kaya pupunta yung kuya mo? Baka may business meeting lang. Business meeting? Kanino naman? Hoy, baka mamaya si Rosel naman yung papadala ni Madam Jacinta para makapag-business meeting sa kanya. Halika, sundan natin. Ate! Anong ate? Huwag mo akong ate-ate. Kunin mo yung bag ko tsaka yung susi. Bilis! Ay. Bilisan mo na. Okay. Susi! Ito po ba, Sir Chris? Yan. Ka na. Thank you. Nika, bilis! Nandito na ang special power of attorney na pinahanda mo sa akin. You can check. Mabuti naman, attorney. Salamat. Mukhang nakakatunog yung kapatid mo, ah. Si Darius? Bakit? Well, nakita ko siya sa law firm. Nagtanong din siya sa isa sa mga associate ko tungkol sa possibility na maghabol ng kayamanan kapag namatay ka. Talaga ba? Anong sabi ng associate mo? Of course, tinanggihan niyang kunin ang case. Sinabi niyang hawak na namin ang case mo. Gago talaga yung Darius na yun. Gusto niyang makinabang sa lahat ng pinaghirapan ko. Bes, hindi ako papayag. Let me ask you something. Kanino mo iiwan yung kayamanan mo? Eh wala ka namang ibang kamag-anak. Attorney, yun nga ang pag-uusapan natin. Kailangan mangyari lahat ng plano ko bago pa ako mawala sa mundong ito. Talaga? Nagkikita kayo? Nakakatuwa nga eh. Talagang pinaglapit kami ni Ben, ni Sir Chris. Sabi nga namin ang pag-usapan ni Ben eh. Naku, mukhang iba na yan ah. Siguro nirereto ka ni Sir Chris kay Ben. Hindi.
Yun ang nararamdaman ko. Tingin niya, pamilya kami ni Bel eh. Na talagang parte ako ng pamilya nila. Darius? Huwag mo sabihing may naiwan ka na naman. Chris, Rosel, ano ginagawa mo dito? gusto lang sana kitang makausap. Tungkol saan? Tungkol sa sekretong matagal mo nang itinatago sa akin. Ano ba pinagsasabi mo? Alam ko na. Alam kong hindi patay ang anak natin, kagaya ng sinasabi mo. Si Tyrone. Sino ang ama ni Tyrone? Wala kang pakialam. Pwede ba umalis ka na? Hindi. Rosel, hindi ako aalis. Hanggat hindi mo sa akin sinasabi ang totoo. Please, sabi mo sa akin ang totoo. Sino ang ama ni Tyrone? Ako ba? Rosel, please sabi mo sa akin. Sino ba ang ama ni Tyrone? Sabi mo, ako ba? Rosel, ako ba? Chris, ano ba? Pwede mo bitawan mo ako! Hindi! Hindi kita bibitawan na hindi ka nagsasabi ng totoo. Sabi mo sa akin ang totoo, Rosel. Sino ang ama ni Tyrone? Sino ang ama ni Tyrone? Pwede ba bitawan mo ako? Chris, may asawa ka na, may anak ka, may pamilya ka na. Pwede ba? Ituon mo na lang yung atensyon mo sa kanila. Pabayaan mo na kami ni Tyrone. Kakayanin ko ba? Aba, dapat mong kayanin. Kasi wala ka ng ibang choice. At ikaw lang yung nakikita ko na karapat-dapat para maging manager ng bagong flower cafe natin. Pero napakalaking pong responsibilidad. Ganyan kalaki ang tiwala ko sa'yo, Tyrone. Pero karapatan ko ang maging ama ni Tyrone. Karapatan mo? Paano yung karapatan ko bilang ina? Ako nagpalaki kay Tyrone. Mag-isa ko siyang tinaguyod. Sa ibig sabihin, inaamin mo na ako nga ang ama ni Tyrone. Ganun ba, Rosel? Wala akong aaminin sa'yo. Kahit tagtarin mo pa ang buto ko, wala kang makukuha sa akin. Dahil para sa amin ni Tyrone, matagal nang patay ang tatay niya. Bakit ba ayaw niyo pa kaming patahimikin, ha? Bakit ba ginugulo niyo yung buhay namin? Gusto lang naman namin yung maayos at simpleng buhay. Yung walang gulo, yung walang panunumbat. Ate Bea! Ate Bea! Napawa lang nga talaga yung Kuya Chris mo. Ate, chill! Mukhang nag-uusap lang naman sila, oh. Tsaka, baka may makakita na sa atin dito. Tumigil ka nga, Nika. Nag-uusap pa rin sila. Mali pa natin kung anong pinag-uusapan ng mga yan. Bakit kinailangan pa pumunta ni Chris dito, ha? Ate, give naman kuya the benefit of the doubt. Hindi, Nika. Sawang-sawa na ako. So, anong gagawin mo? Susuburin mo na naman si Rosel? Paano kung mademanda tayo dito ng trespassing? Kailangan magkaliwanagan na kami ni Chris. Ngayon din. Wala naman akong balak. Manggulo. Wala rin akong balak na agawi si Tyrone sa'yo. Ang gusto ko lang yung katotohanan. Rosel, please.
Please. Ang gusto ko lang, kilalanin mo ko bilang aman ni Tyrone. Yun lang. Nakikiusap ako sa'yo. Madam Jacinta, maraming salamat po. Pero sana, hindi po ako mabigo. Wala namang perpektong manager. Basta ha, kailangan ibibigay mo yung best mo. Kasi Tyrone, marami pa akong plano para sa'yo. Mas higit na malaki kesa sa inaakala mo. Anong plano po? Sir Chris, ano po nangyari? Nakausap niyo po ba si Rosel? Pipig mo, masyadong malakas pa kang marinig ka ni Via. Sir Chris, wala po siya dito. Umalis po sila. Nakita kami ni Rosel. Kaso hindi pa rin niya inamin sa akin eh. Ang saya mo siguro, Chris, no? Dahil nagkita na naman kayo ni Rosel. Ano? तुम सोचते थे ना कितना अच्छा हो कि जमीन से निकले हर दाने को कोई बड़ा मकसद Amen. Kitang-kita ko kayo ni Rosel. Huling-huli ko kayo. Bakit mo ko sinundan? Bakit mo ginawa yun? Dahil sawang-sawa na ako sa kasinungalingan mo! Wala akong ginagawang masama. Kausap kita. Bakit mo siya pinuntahan? Anong pinag-usapan niyo? Sumagot ka! Nag-usap lang kami tungkol sa negosyo ni Madam Jacinta. Sinungaling ka! Sinungaling ka! Magsabi ka ng totoo! Umamit ka na! Wala kaming relasyon! Sinungaling ka! Sabihin mo yung totoo! Ano yung totoo gusto mo marinig? Ha? Yung may nangyari sa amin? Yung ba gusto mo marinig? Yung may nangyari sa amin? Isang gabi may nangyari sa amin. Nakalimot kami. Yan ang totoo. Meron sana akong gusto sabihin sa'yo. Ano yun? Pinuntahan kasi ako ni Chris sa bahay. Nag-usap kami. Tungkol saan? Tungkol kay Tyrone. Si Chris, lumapit kay Tyrone. Unahan ka niya at siyang magsabi ng katotohanan kay Tyrone kung ano yung totoo na anak mo siya. Nay, Oh, anak. may ibabalita po ako sa inyo. Bakit sa akin? Bitawan mo nanay ko! Tahimik! Tahimik! Sandali, sino ba kayo? Bitawan niyo kami! Ano ba kailangan niyo sa akin? Nanay ko!
Hacem moral, hacem kaçı moral. Bizim bana bakar. Seyse, Khan ji. Selam aleyküm. Waalaikum salam. Ei vega sempre eu vou colocar. Anji sangat. O nariz de juro. Nanti eu vou pagar. Tuesday. Kala bakardi. Sama. Sari. Eu vou trocar. Muito bizi bag nahi vega sai. Palas. Ha? Palas. Sabah ke so gardi. Program está Tuesday. Tu soch kon bana. Tuesday di show. Ha. Movie board. Mula ka bisa kuan awal kai. खबर मला हामीले सांगायचं का मला कोट शिव शिव का पोसून बिस्किट लगा इसे क्या सुपर बना रहा सही जब व्यूज दे आ रहा वो बजी बगी ना त्याची पहाडा लागले तर तू का सरे जमदशी नशी एवढी यार असे खाली जातात हिसाबकडे पहिला सुमरा खर्च राहायची सासू कधी बुकरम तर सुमरा रावली तो पोक्रम बाने राजी यार बस काट होतो कुठून ना ये सुमरा खर्च राहायची बुकरम 80,000 रुपये 80,000 रुपये 25,000 रुपये 80,000 रुपये 25,000 सर पास 400 रुपये रही 450 अपना अच्छी बस 400 शेनो 24,000 शोले ऐसे हाँ तेरा मोबाइल है जरा टाइम का ना 400 रुपये दाना शी नो 24,000 राजी जे पे 1,000 बस ही तस्लीम का अगर 420 अपना अच्छी जब वो 430 40 50 था अच्छी वो अपनी सेम थोड़ा बल वो थोड़े मैट ना और कार कहीं था अरे कोई उस रिमेट तक ना कम होगी नौतान दगा दाने कई आप कम हुआ कई 120 दाने पूरे कई और दे 80 ना कम कई उस और दा कम लेवल चीज़ पमा चालू कुछ आप सम माल बोल सही जैसे माल ज़माने में हमारा बात होता है वो सेट के और पड़ा उस आगा गुर्ज़ीगी और मैं कहता हूँ उस दोनों और कभी नज़र के 70 दाने कई पर सही तो वो सुना चाहिए सारे लोग उसको 500 दाने चाहिए उसका खबर नहीं पड़े सतान रावण बता नहीं सबको ये लोग देख कर इस तेरे ये लोग गोरे काले जुड़ी वो तो पाड़ा ना दादा ये लोग काले जुड़ी की गोरे हाँ सर दा तो किसका क्या हाँ जी अबे रिंग दे दे दो रिंग पिया रहेगा ना दादे से ठीक तेरा शे दिस ठीक वो जरा मैंने लिखा था तू देख कर दा वो स्ट्रिक्ट शू सही में देखे पाड़ा होना रहेगा ना और एक ट्यूब होता है और एक दे वो सही देख हाँ सही जरूर हाँ बाकी सो है ना वो नहीं ना ये वाले बस लेट्स वी दावी प्रोग्राम हम उसको अच्छे शो वो सर हो रहा है 2 बजे हाँ हम तो तुम जानते लगती चार दिन तक आमेल मुश्किल को ड्रीम लूँ अवले ये वो सुना है वो पूरा वर्क ना ये भी पूरा चले आओ ये भी बजे मुझे वो कहीं तेरे खुश राजा कटेंगे कड़े रे और ये दसी और वाड़ी को संग है इसलिए नवाल है ना डबल का गर्म किसी भी ना शिशी दियो दारे डेम शानदार है हाँ डेम शानदार है मैं उसको नो सपाशी कुनोर वाला ना
يا اخي شرقرت شو هو دش تيز شو انا كده بيا وصل باران ورد صاص ممكن قالين انا ما اقول لك شرمان قال كم شو جلالات الشيء لا سما غادري ما مش كان شيء ترضي تبقى شيء لا لا شمله برطره إذا بدأت بصير لي أقول بصور أنا ولا اللي غنا أولينا اللي ولا أنا اللي تهلم وش هو ذا لك هاري لماذا لا بد لا إيه سبراي لا تنسى درا ولا ما تدل هو ده وين اللي بيلعبون هاري ولا كينج ولا ما بس اللي هو نفس سبراي ولا فوق سبراي ني إيه وانا ولا كمان امتیاز آیو تو وی لکه بوسه دوباره رو مولا غټ کاندول راو زیشان وی ایاز آیو تو وی ورا کې زی بنو کې راوړم پدرې مثلا ایاز وی دی بل راوړم زی بل راوړم زی ودی چراو سل په شاټ در سره دم دی وزه 500 دم تی زی کراوي هغه لار دی وی چې نه دا اوس ناراضي وي بس تا نه اوس کاته کاندول راوړا کړی دی مو ته ولا سل په اوس ما وی راځه پیسې راګاو را لاره چې واپس کړم دوه واپس شمال ترا چل کې پیسې راکوي پیسې راګاو خو مې خان ګیره ته پته ده لګی راوړم شرط به ده لګی راوړم ته ډېر تیزی کې راوړم 2000 بیللی مال کې 1500 راګی کړم ته ډېر تیزی کې نه نو 2000 هغه بیللی او چې ګیر راغی ورک شرط ما لمزه په شرط ما یې زه جواز خرم مزه دې ټول وای شو خجه څو کسانی دي شو یلا کې اسپری چا لګی ده خان جی ما وای نو نه راځي ها ډېر سم د شي دا وګوره بل طرف ته وځي دا ولې دا بیګا ما تاړه نه مال د کار زما یې سړي ته وګوره خان جي ما کې به یو دا کاري ښه زما یې سړي ته وګوره بلکل صفا خدا بس چې لاس واوړي نو واوړي بس دا په صفا وه خو بس بیګا بس کیس وشو ده زه هم په ژمي منظمت نه مې کار کوم زه سري او زه دا لمونځ نه خرابوم دا څوک ګڼي ها څوک دا کور دا به زه ګڼم نه صحیح ده څوک وختي ده دا سمینه زه نه کوم ته په ویل دي ستوري په ټولې ته برابر کې کنه دا خو نشته کنه پوهه چې کوي په دې مردان کې ته دا کسان ناس زه دا باس الک څنګه لګته پیژنې پښه مخکې هغه دغه خاجونه ولا سره دی یا امیرانو سره دی کاجا او هغه نه هغه امیرانو هغه کسان نه دا ماشین موږ له دکته لري خو هغه چې نو مردان کې کار کوي نو بل قاری خبري دله خو پیسې ورکول له 7000 15000 او چې یا سند بیا وې تالتا لیم وستو کله به زه یو پسې نو ګورو نو سو یک نو وستا شو نو دا زه وې مو سکالېک دا ها مسله دا نه ده ها علي کنه علي نو به لیټ کوی مو مثال په تور غړخ د تیری غړخ د کیږي تاسو پیسې د قلم زیب مو لاګ نیم هم پر کور کړی کنه قلم زیب مو خپل کار ته وکم کنه جامع او اسکټ او کوټ او نو چاله نه کوم اپ ورزي باندې محمد په نور زو ما به خیر نه او دا اوس په دې وی ته سپور مزړی او دا خو اوس په ډیر ماشين دی کنه صرف دې بلډ خرابې بلډ بورډ بدلې بس خبره دې کوم څه نه بلډ په یو لا روپۍ بلډ بورډ صرف بدلې بس بلډ بګیر دې ارزان دا سړی ویل مالک نه دی په یو لا روپۍ بلډ خیال مساعده کنه بلډ کې باندې خاين دې له داسې ودري امیر چې دا بلډ راوړو ماشين راوړو ایسو یو کس وو مخالف کس کوم ایسو ورو دوی ولا امیر لا مواله دي قاریانو لا اقل له قاریانو لا مواله دي ها اوس به دې ما پاس کاو کنه مې چې نه راوړل نو سمو بدن
پسې دغه ورکو تک په چابې باندې و منډه وراغله کړ زما په خاطر موږ دکان کې موږ ناستو زه مو یو کس نیولو دا چې نوی راوړم ما ولا دا وړل کنه بس ما بس دا مو یې سره هغه دې څه وته خو هغه موږ یو نظر وکړ چې خو هغه دکان کنه استر مل کې وړي نه میر سي زیو بس موږ لا کس و بیا په دې نه جوړونه دې فاروق ته څه قینچي د نوی غټه په موږ ته مل قینچي یو حسین سره حسین ولا پورته ولا هغه شالې سونه وخت نه مل قینچي غواړي مل هغه نه غواړي زه غواړم نن په کار به خالي به خیر خپل راوړي مال نه راوړي فاروق مې داخل کړ کوم ځای سپیټال نه خاندي ګور د زتا د حکومت کنه دا مسله ده بیانوم چا فاروق دا دلته اوس راغی مثال په تور دا بدل د بیان پرې دی به یې سره د چله کې وړيګا دا به ټیک چا سو نه ما چا سمغایا د بل نور ول قتل ته یو خالي سلام شو خبر سره تا ته کومه دغه خو ویلي چې نه کوسه غب شپ ته اوس د خالي سلام شو شي غي پس به خیرات لا دا خبره صرف زما واستای خاص اما دا بل هغه خبر دی را یا زو زیشان ولدي خبرې دوه مال ته بوت خزمه او کنه ولا شيء کنه وصله کې ویل نه مو د شدو بچیو دا یې به بس دا ډېر راغلی دا دسي خزي او دا هغه دا سره روسه دا پیله مې ورسره غسته اوس هم دغه دسي دی چې د دې تاسو د سیستم دغه دی کنه کینه دا ودا باندې بیا کوي کنه چې دې اوس ځان لوي بیا هم مثلا بس لږ وخت هغه واپس ډېر ودا تا دا په لاره کې نه چې باندې کوم څومره وو کې دی بیا ودرې چې دا خزانه نشته بل خزانه سم وکړو او دا خدای دا خزانه دا مثال په تور سره دا ورته پاره و دوم کې مثال وته دومره وخت کال بعد دا بیا پروژه بس اوس بیا بل نه کوي او لکه خو ځکه نه چې بیا باندې دا کوي نه کې سمو په دې خو دا مسلې نو ما وې دې چې وکړه چې راغی د هسپتال نه پرې دې بیا بل تمو سیمان میوانه مولا ختم کړل اصل مولا ختم چې څنګه نه نه سم ورځ چې هسپتال دې څنګه راوځو نه دهري کې ورته راځه بل کور ته چې بس یو پیره کې ویم کور ته ورته راځي چې نه لګو چې له دا نه ابله پیره اته ورځې سره کړه وو ا جټکا به په ډاکټرانو بدل دي نو جټکا پیره هغه وځي هرې وکړو نو دې ګولې مې دا ته مې و چې ډاکټرانو غلط ځای کې په جبه مې دې ځین په تصویران ورولېګل په واتساپ چې وی کوي دا د سیاق نه غلط نه لري مې لا ولې ورته ټوټه مکمل دی خو صحیح دقل تر غوزي بس دا شی مو ته بدل نه نه اصل کې ګور دغه بیماری کنه مثال په تو بیماری نو دا تبلیغ هم نه زما خپل لکه زمانه ته مې خنجي نو زما نوم دی لکه دې دا تبلیغ کې تر یو ما بسره لګل نه پرې وته وی پر اورون درګي کنه پرې وته